Ee schéine gudden Owend. Ech freeë mech Iech ze begréissen fir d'Emissioun vum 25. Abrëll 2021. E bëssen ass et scho wéi bal ëmmer, och wann d'lescht Joer da keng Fréijoersbotz an der Gemeng wor, sou ass se dëst Joer awer nees opgegraff ginn, och wann op e bëssen eng aner Manéier. Dëst Joer 2021 kënne mer erëm eng Fréijoersbotz maachen. Wéinst der Pandemie maache mer dat awer elo op eng aner Manéier. Mir maachen dat separat a Gruppen. Et si 27 Unitéiten, déi eisen Ëmweltservice opgedeelt huet, zesumme mat der Ëmweltkommissioun. D'Leit ginn elo a verschiddene Gruppen op deenen Deeg, wou se wëllen, wärend 14 Deeg. Et sinn iwwer 200 Leit, déi matmaachen. Dofir soe mer all deene Leit, déi mat. Gemaach hunn. E grousse Merci. Et gëtt och e Präis ze gewannen. Déi verschidde Gruppe kënnen eng Foto eraschécken an dono gëtt dann en Tirage au sort gemaach. Haut ass elo déi leschten Tour ënnerwee. Et ass Ouschtersamschden an domadder wënsche mer alle Leit schéin Ouschteren an haalt iech alleguerte ganz gesond. Jo, ech mengen, als President vun der Ëmweltkommissioun soen ech de Leit alleguer Merci, déi déi 3 Wochen elo mat present waren an duerch d'ganz Gewan vun eiser Gemeng gaange sinn. Eng Gemeng, déi jo relativ grouss ass. Iwwer 200 Leit haten sech ageschriwwen. Ech mengen, dat ass e volle Succès. An och déi Formule, dass mer déi iwwer 3 Woche gemeet hunn, mengen ech, dat ka sech bewähren fir déi nächst Joren. Jiddefalls an deene Konditiounen vun der Pandemie, do muss een dann och e bëssen innovativ sinn a kucken. Mee awer dat Allerwichtegst, dat ass, d'Leit maache mat an déi kucken no hirer Ëmwelt. Dann hunn d'Leit jiddefalls och Moyenen, fir kënnen iwwer 3 Wochen, wann eng Kéier een net do ass, da kann en awer, kënnen se goen. An dat, wat. mengen ech, als Kiischt um Kuch herno muss kommen, dat ass, dass mer awer kënnen zesummen eppes maachen. An do hu mer schonn esou kleng Ideeën, dass mer eventuell en Ëmweltdag maachen, wou mer dann mat enger ganz Partie Informatiounsstänn dat maachen, mat engem Repair-Café. An ech mengen, do kann ee wierklech dann och d'Convivialitéit, wéi mer dat déi aner Joeren haten, och dann opliewe loossen. Sou lues a lues fannen dann och nees déi eng an déi aner Aktivitéiten an der Gemeng Mamer statt. Sou dann och de Kachkursus, dee vun der Familljekommissioun organiséiert gouf, awer natierlech der Zäit vun der Pandemie ugepasst, an zwar iwwer Internet. D'Familljekommissioun organiséiert zesumme mat der Gemeng Mamer en Online-Kachcours vu 5 Seancen. Dat heescht, mir fänken un mat Gaspillage alimentaire bis dann hu mer d'Entréeën, da maache mer zwee Haaptplaten, eng Kéier mat Fësch an eng Kéier mat Fleesch, bis zu den Desserten. De Cours, dee geet un den 27. Mäerz an e geet bis de 24. Abrëll. Dat ass jeeweils samschdes vun 11 Auer 30 bis 13 Auer. Dat ass esou geduecht, datt d'Leit, déi matkachen, dann och dat da kënnen herno direkt iessen. Et ass esou, mir hu fir déi Online-Kachcoursen hu mer zwee Profikäch engagéiert. Dat ass eng Kéier de René Kertz an de Laurent Baudouin. Béid Käch waren an der Lëtzebuerger Nationalekipp an sinn och nach weiderhin am Culinary-Catering-Team vu Lëtzebuerg. Et ass esou, datt déi Menüer, déi mer maache fir déi 5 Seancen, esou ausgeluecht sinn, datt och Vegetarier kënne matmaachen. Leider duerch de Covid bedéngt ass et esou, datt mer eben déi Kachcoursen net am Présentiel kënne maachen. Dowéinst hu mer eben och d'Sécherheetsmoossnamen, dat heescht, mir mussen och hei alleguerte Masken undinn an dofir ass et iwwer Zoom, wou et leeft. Awer op där anerer Säit muss ech feststellen, datt et awer immens flott ass, wéi d'Leit doheem matmaachen, sief et mam Partner, sief et mat de Kanner, als ganz Famill. An dat ass awer och e positiven Aspekt drun. Einfach Freed fir eraus, dat hunn sech wuel déi meeschte Leit och geduecht wéi se bei d'Rentrée vum Fréijoersmaart um Kinneksbond gaange sinn, an dat esouguer bei ganz niddregen Temperaturen. Léif Mamer Leit a léif Leit aus der Ëmgéigend, ech begréissen Iech hei op dëse méi frëschen Temperaturen zu der Reouverture, der offizieller Fréijoers-Reouverture vun dem Mamer Maart. De Mamer Maart, dat ass eng fest Institutioun bei eis an der Gemeng an Dir gesitt, de Mamer Maart gëtt net méi kleng, mee e weit sech aus. Haut hu mer niewent deenen traditionelle wéi den Här Bourg, deen hei bei eis, wéi den Olivenhändler, wéi Uebst a Geméis a Blummen, alles wat mer brauchen, hu mer dann och nach d'Akerbauschoul haut hei. Do kritt Der wëll Zoossiss a vill aneschtes. Jongen, villmools Merci, dass Der komm sidd. Wann Der haut hei sidd, also Dir sidd ëmmer wëllkomm. Är Schoul, Dir wësst, déi ass ëmmer héich gehalen a mir brauchen Iech net nëmmen zu Ettelbréck. Dann hu mer awer och hei Spillsaachen an alles dat wat Der, Stoffdéieren, alles dat wat Der braucht mat Masken a mir hu vun dem Olivenueleg jee hëpp alles dat wat Der Iech wënscht. Et ass awer och en neien Ufank, en Ufank mengen ech, dass elo de Gros vun deenen déi hei stinn, ech mengen déi hunn déi éischt Piqûre scho kritt, ech gesinn et geet de gutt, se mussen d'Masken zwar nach hunn, mee net méi laang. An ech wëll Iech och soen, dass mer kucken, dass dat Liewen an der Gemeng awer elo engem Joer erëm virugeet, well all Mënsch fänkt lues a lues un d'Flemm ze kréien. An de Luc an de Roger, ben, de Roger soen ech elo mol eppes, entschëllege mech elo am Numm vum Schäfferot, well hee kann net derfir. D'Leit hu sech alleguerten opgereegt, hunn gesot, wat ass dat eng Sauerei hei zu Mamer, do klappt guer näischt méi, mir mussen duerch hallef Mamer fuere fir bei d'kleng Gemeng oder bei d'Gemeng ze kommen. Hee kritt se op d'Mutz. Also ech si bei eis aus der Cité fein rausgefuer, well do waren d'Polleren erof, do kënnt een op d'Autobunn vun Esch an d'Duerf ënne bei de Leen, dat ass guer kee Problem. Abee, haut de Mëtten huet en se elo erëm zougemaach, hunn gesot, dat kënne mer dem Rot awer net zougestoen. Mee hee kann awer net derfir, well trotzdeem, Spaass beisäit, hat mer rise Pech, well mir haten zwee gréisser Chantier, déi absolut hu misste gemaach ginn, deen een an der Kirchbachstrooss an deen aneren ënnen an der Liberatiounsstrooss. An de Problem war deen, dass déi Entreprisen, déi hate ganz Equippen, déi de Covid haten. An du sinn déi Chantieren, déi eigentlech hätte sollen déphaséiert sinn, sinn déi matenee gefall. Bon, Dir hutt gesinn, ech mengen, d'Kirchbachstrooss, déi ass zënter haut bal erëm fräi, soudass dat lues a lues sech awer erëm Normaliséiert. Déi aner Schantercher, déi hutt Der gesinn, déi sinn am gaangen. Ech mengen awer net, dass déi de Verkéiersfloss giffen an der Gemeng wesentlech beanträchtegen. An da wëll ech awer och soen, da kommen ech bei de Luc, dass mer all Planunge virgesinn hunn, fir am Juni, Juli an uganks August och dann déi Festercher, souwäit dat kann organiséiert ginn, ech mengen, d'Fester kënne mer organiséieren, an dass d'Leit da mat den néidegen Distanzen och do kënne sinn. Ech mengen, dat soziaalt Liewen, dat muss an der Gemeng virugoen. An dat ass och eppes, wat mer als Gemeng wëllen ënnerstëtzen, well et si vill Leit, kann ech Iech soen, déi froe mech, gëschter war nach eng Fra an der Stad, déi beim Cercle schafft, déi sot se, Här Roth, Här Roth, so kommt dann erëm Fester? Hunn ech gesot, jo, et komme Fester. An déi war ganz zefridden a mir maachen dat och erëm. Dat gesot, wëll ech Merci soen, dass Der trei sidd den Händler, net nëmmen haut, mee och iwwert déi vill Wochen a Méint, déi nach kommen, eraus. Ech wëll awer zwee Leit haut ernimmen, Här Buerg. Dat engt, dat ass eise Patrick Kontz, dat ass eise Plazmeeschter. Abee, dee läit flaach doheem, ass en a Quarantän. Also läit net flaach, mee d'Fra läit flaach, well déi huet de Covid an heen ass doheem dowéinst a Quarantän. Mee de Patrick, mengen ech, leeft erëm geschwënn, also deen ass onverwüstlech. Mee de Patrick, dat hei wär seng lescht offiziell Maartrentrée gewiescht, well e geet am Juni a Pensioun. An en huet awer gesot, wann de Buergermeeschter e géing froen, giff en nach de Maart an aner spezial Aufgabe géing e weiderhi maachen, och an der Pensioun, wou mer alleguerte frou sinn driwwer. An do wou mer bësse bedaueren, dat ass, dass een, eisen traditionelle Grillmeeschter, bon, gëtt elo haut näischt gegrillt, mee deen ëmmer hei stung, net nëmmen hei beim Fussball, beim Supporterclub, bei villen anere Manifestatiounen, dat ass de Schiresse Roby, deem geet de Moment net esou gutt. Mir hoffen, dass e geschwënn erëm op de Been ass, well hie gehéiert och zum festen Inventaire, net nëmme vum Mamer Maart, mee vu vill anere Manifestatioune mat a ronderëm d'Gemeng. Mir profitéiere vun der Live-Opzeechnung vum Gala de la Chanson Française a weisen Iech dann zum Ofschloss e weidere Matschnëtt aus dësem Evenement. Et dans ce décor banal à pleurer Il me semble encore les voir arriver Ils sont arrivés se tenant par la main l'air émerveillé de deux chérubins portant le soleil ils ont demandé d'une voix tranquille un toit pour s'aimer au cœur de la ville et je me rappelle qu'ils ont regardé d'un air attendri la chambre d'hôtel au papier jauni et quand j'ai fermé la porte sur eux il y avait tant de soleil au fond de leurs yeux que ça m'a fait mal que ça m'a fait mal moi je suis les verres au fond du café j'ai bien trop à faire pour pouvoir rêver et dans ce décor banal à pleurer il y a toujours dehors la chambre à louer. Esgourder rien qu'un instant la voilante du pauvre Jean que les femmes n'aimaient pas mais n'oubliez pas dans la vie y a qu'une morale qu'on soit riche ou sans un sou sans amour on n'est rien du tout on n'est rien du tout Esgourdez bien jeunes gens profitez de vos vingt ans on ne les a qu'une fois mais n'oubliez pas plutôt qu'une cordelette mieux vaut une femme à son cou sans amour on n'est rien du tout on n'est rien du tout et voilà mes braves gens profitez de vos vingt ans on ne les a qu'une fois aimez-vous panapana Il y a dans la plaine, boulevard des Italiens, un tas d'énergumènes qui se croient très parisiens. Partout, même chez le ministre, ils arrivent bon premier. S'ils produisent un sinistre, ils appellent les pompiers. Aussi quand je rencontre un de ces Mathieu, je lui dis faut que je te montre ce que tu n'as pas encore vu. Monte là-dessus, monte là-dessus, monte là-dessus et tu verras mon martre et sois bien convaincu que tu verras sûrement quelque chose de plus Monte là-dessus que là-haut s'il fait beau. De Paris jusqu'à Chartres Si tu l'as pas vu T'as qu'à monter là-dessus Tu verras mon martre Allez tous ensemble les copains Monte là-dessus Monte là-dessus Monte là-dessus Et tu verras mon martre Et sois bien convaincu Que tu verras sur moi quelque chose de plus Monte là-dessus De là-haut S'il fait beau Tu verras de Paris jusqu'à Chartres Si tu l'as pas vu T'as qu'à monter là-dessus Tu verras mon Tu verras mon Tu verras mon Tu verras mon J'ai vu Montmartre Mon père rentre sous tous les soirs Et pour nous nourrir tous les quatre Ma pauvre mère travaille au lavoir Quand je suis malade, je rêve à ma fenêtre Je regarde passer les gens d'ailleurs Quand le jour vient à disparaître Il y a des choses qui me font un peu peur Dans ma rue, il y a des gens qui se promènent. Je les entends chuchoter dans la nuit. Quand le soir jette au ciel sa rengaine, je suis soudain réveillé par des cris des coups de sifflet, des pas qui traînent, qui vont, qui viennent. Et ce silence qui me fait froid dans tout le cœur. Dans ma rue, il y a des ombres qui se promènent. Et je tremble et j'ai froid et j'ai peur. Mon père m'a dit un jour ma fille, tu ne vas pas rester là sans fin. T'es bonne à rien, ça cette famille, faudrait voir à gagner ton pain. Les hommes te trouvent plutôt jolie, tu n'auras qu'à sortir le soir. Il y a bien des femmes qui gagnent leur vie en se baladant sur le trottoir. Dans ma rue, il y a des femmes qui se promènent. Je les entends fredonner dans la nuit. Quand je m'endors, bercé par une rengaine, je suis soudain réveillé par des cris, des coups de sifflet, des pas qui traînent, qui vont, qui viennent. Puis ce silence qui me fait froid dans tout le cœur. Dans ma rue, il y a des femmes qui se promènent. Et je tremble, et j'ai froid, et j'ai peur. Et depuis des semaines et des semaines, j'ai plus de maison, j'ai plus d'argent. Je sais pas comment les autres s'y prennent. Moi j'ai pas pu trouver de clients. Je demande l'aumône aux gens qui passent, un morceau de pain, un peu de chaleur. Je sais, j'ai pas beaucoup d'audace. Maintenant c'est moi qui leur fais peur. Dans ma rue, tous les soirs, je me promène. On m'entend sangloter dans la nuit. Quand le vent jette au ciel sa rengaine, tout mon corps est glacé par la pluie. cesse que le bon Dieu vienne pour m'inviter à me réchauffer tout près de lui. Dans ma rue, il y a des anges qui m'emmènent pour toujours mon cauchemar est fini. Dëst wor déi 233. Emissioun vum Mamer TV. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken. Mir gesinn eis dann den 20. Mee fir eng weider Emissioun erëm. Passt op iech op, loosst iech impfen a bis geschwënn.